Na, hmo no tag nrho peb cov me phooj ywg uas sib sib hlub nyob xeev Khuam tuaj mus koom noj fawm ib rooj. Cov fawm no tsis yog noj tom hav, noj ntawm vaj ntawm tsev xwb os. Es yog leej twg xav ua phooj ywg koom noj li peb no ces thaum twg peb tso nej pom kiag no ces nej ev kiag tuaj hais tias xav ua phooj ywg nrog no thiaj txais thiab na. Qab tiag na. Zaum no fawm mas tsis yog es fawm es tom tab laj, fawm es yus rhuav tes mam xeem ua tuaj mus mas thiaj qab npaum li no na. Yog tias mus yuav cov lawv ua ua pem tab laj mas tsis qab. Tus tswv ua ces tus huam nab ces yog phauj Paj Huab Nag, ho tus no ua hoo ces yog Koob Muas. Es lwm hnub es yog nej leej twg ncig tuaj txog Koob cov phooj ywg nej tuaj txog no ces ntawm kuv ces kom Koob ua fawm nej noj, yog tias tsis qab no ces nej mam muab Koob xyuas tej zaum lawv qhia yog hom qab Koob mus rau hom tsis qab. Yog kawg mas. Noj, nej tsis noj kuv los noog ib tug zuj zus seb qab los tsis qab na. Tij puas qab na? Los es pem tej hab koj mus noj qab no los qab tshaj no los tsis qab npaum no na? Nej ntsia seb fawm qab mas tsum li no. Mas Neeb, koj noj fawm puas qab thiab os? Kawg kiag tias ib sim hawj na, kawg kiag tias peb ua nqaij noj yeej tsis kam tuaj hais txog ua fawm mas nrawm tshaj plaws tuaj tsis paub xyov. Yog hais tsis hu hnub ib twb hu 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 ne. Nej tsis mas nej yuav tsum thaij tus ua na. Yog yom. Thaij tus ua tias tus no yog tus ua no na. Tus ua yog phauj Paj Huab Nag nyob hauv tsev os. No ua phauj Khev Nim, koj mus hais nws kom npaj los twg thov caw phauj Paj Huab Nag tawm plaws kom nws kis ib ntxees ib ntxees ib ntxees. Thaum twg tias thov caw tau tus phauj Paj Huab Nag tawm plaws tuaj no ces kom nws kis ib ntxees ib ntxees ib ntxees cov. Tus ua fawm peb noj qab mas yog tus phauj Paj Huab Nag, nej ntsia zoo no xwb os, tab sis mas ua khoom noj mas xub yoj tshaj plaws li na. Npaum nkaus ib tug mus kawm poos teej tshaj pem Suav los na. Koob, Koob hais nyob zoo rau lawv. Ua fawm thiab tsis ua fawm kawg nws ntsej muag dub tag li lawm xwb no los mas. Tab sis no yog hluav taws txhiab xwb, ntseeg tias muab maj mam nau ntxuav ib lwm tag ces dawb tshaj qub lawm yom phauj Khev Nim yom. Qab tshaj plaws li na, qab tiag tiag li na. Txhob txham ua dog ua dig os, kuv txob ntab nplos koj na. Nej ntsia kuv hais ntau kawg kiag ne, tos kuv lam xaim lub sij hawm es yus pais tham lus los yus los txog yus tais fawm ntau tshaj qub tuaj lawm, siv lub hlwb no thiaj tau noj ntau hos. Tais no yog kuv tais na. Pas tais tsawg tsawg hauv tab sis kuv pais tham lus ntev zog no ntau dua tuaj, cov fawm no cav siab phem thiab.